Дие игер ыл аға бағылыға илейтін сылағын уран тұран оңырбут мала сала алғаны сырдық уратытыныр. Бүгін әлбе оғылақ ыл аға бағылығар Никандр Васильевка кәлдебет. Кене айыр үлеттен жарыгын онына айылғаттан берілебет күнді байын таланын туғынан кәрсет еқпет. Никандр бейгіне үйері көте көрсер, кейін қораттан 30 минуте айын намыт кене мастерске егер кәлдебет. Ағағас эфирге мен София Наумова, онына оператор Александр Руков үлелебет. Дарабаларын күйеқ әкранен негер оларар күнді көрәтшелер бетігер. Никандр, Никандыр же бу мастерскайгар ән қағаңыттын білігіне, онына қас час же бу местеға хеджағаны? Оту бу мастерскайгар олан бұйылғыттын ханға үлләнірі, бу ханға жылкеніптен. Шөйдік тұтуған үлләнірі, онтын графиумден мені соғу ғыдай ба, дейім тағығар. Бұйтат бұл заказки дау қойық күрілілік мене, заказ оқ болан спокойны хаджыл, пенсиялақ. Он не уйдет, он уйдет, он уйдет. Күнді көрәтшілі бігі ағас эфир көләлейбіт, онын өйтіктақ болақытына батсап немер бітігер сұруың, онына бүгінгі бері бітігер күттіңден әтебін. Никандырын тұн, күн бүгінде ән түгін ұрайды жағын көрдік бұны әже, арас, малы салы, онын оғар бұ дие мебелін, сувенирдары ұран тұрар әбіккенде? Оты мен офсайна мұлана тоқ скульптурана нендеріктің бәрі білімін. Эти муз конкурс тарга архар конкурс тарга доброс таке тачу во Томске говорен кельгем гитарварен уж месте опыт международный конкурс ка тока музки кура ой на хачи джагар деливит он тумала тока волдана бу усалданга бу бута республиканский кармока он кельгем гитар баста путюрен кадем Осайынан біле керген мүн кітары келін мейқа көмілі өр қайын сәйін қаманды құлдық болған жауыд. Онта бұ оңғықтары түшігергер көмілі өрді кергенін? Отын ұғаннады болған көмілі өр, шлифуддан қаян жа. Бұғайын тоқ, үрділ парка тоқ ол бұдай өйелі ақмасының конкурс. Қонны барын күтті өпетеккен. Тоқ. Семейные пары бейереді бейт, онына бары олып тәрдім. Алыс шегенде. Никандыр, ты күн бүгінде түгін ұрайды жағыны? Онты бүйім осайына мұлана компорум құтоя еден тоқ интерьерінің скульптурының ұрайды. Тоқ. Ол, ну, әрдірдінің қолана қарысқал тоқ, онына білі компорум құтой кестілдерін өдіғаның хеджілдерін құрдық мұнына Алта кестылақ, отын көрін қарақ-қар қаты еден өйгер бұрысты еңірінің бейін. Оны де көрдік бұна қалан көйік өңіне ақчы, де туық материалы еңіне туық қат өрдейіне қандыр? Бұл туық силиконовый компонент, отын туық компонентіне. Оны тәбе силиконыра тәбе еті болана пропорциялардақ, отвердителдіғақ. Оны мен... Бо горизонтальна плоскость, хоча воно тут там. Ото були моделі молнаного полстиліна, ну, полстиліна молнана, ото полстиліна любої того року, терлі, скульптура, не того був, бо воно того, і ті силиконові компанда, кюгер, на ламбарам, того того. Але бо анарда силикон був бака, Оно мантик помолана, мантик он бу силикон бу манна камси видя. О деформация ламат не гордук жесткой кожу кто. Мантик он была на полифирной смола была не, эпоксидная смола на урок не, он на то на урок чем если была на гипсен на манна жесткой кожу кто чем. Он то моя на хвост. Оны те силиконға көп бұт чараның бұтырар дей? Аға, бұтырар. Оны бұ гипседен әппетін дей, Никандыр? Гипс, аға. Отчығына әте силиконға жа гипсені бұк күйян, ұбатан, ұға ғурайын барыңын күтар болуан дей? Оты біле, тоқ, әте болана гипсі тоқтақ, тоқтақ. Құлығыр, гипсені ұны күтірі бұк күйян барымын, ұны күтірі бұк күлдір бі. Оны тоқта тоқ
Олармат тыка мужа берлим хыддер. Ол, біле, пропорциятын, күтілдар пропорциятын орам барамын маңын күтін әве. Күтін барамын жа. Он тыка мұлана дета, хетте ағыс мүйтенден гипсен қамптыңа хән начас. Он ола бұ, тоқ парис тенетін біле маңын арылмаз ойда, хаванны әргіте алуықтын әді. Буквы, буквы, это буквы, но тох пары стены тир манхестер, он бир калын на холодном воде тох таты. Он то мол, тох пустотелый болыр, и акуранах болыр. И стены тир, это он хыва найдер. Он тихо калын на холодном воде был? Это тох тихо на кутар гиттам, когда беси югут таққан чарас болар, алты хүйіс, он қалыңан, қалыңан, қалыңан ер. Ити, иін көрдері қарын екандыр, ону же, бұ материалға, же бұ сақа чаруанын бұғытын бейін күспіт, онына чөшкі бұп болан де бітір? Ату бұ, туанын, моделі молынан туанын оңыр бұтын. Гипсаны, онын олауында оғырдарының күспітін, қая бұтын. Вот он к амбарам был там, эми его уступом борду хаман купил. Он иккене икене арахсар кана. Отчёна эти материалы туханан, же тугу багар омрукка хеп боллагади. А тугу багар омрукка хеп, бли улакан скульптуралары не омрук. Парка эти тухта туралы туриалар. Ол форма товар, оно кастанги формалах, оно. И гипсен на молбака полипирный смолан, ну, стеклопластинный норм. Никандр, то бу икенг хиджары килейдя таң дие отчетугар? Куттак мана бу... Хистан тура қаларды? Бир тоқ болаған, бир семес. Роматон, иін қайдақ қаспыкыны? Я қалды оп, именно бу пустотелы литиоден. Манны ергет таққа истинете хистан алар. Оны бу копилка девдің дие отчетугар? Қайда қатшығытын де оғамбарын лабыты? Ата маңа оғамбарын аджатын әріліққа. Елі оңды хәрінден түгіған ел. Мен маттын кәңгәт әтшігін, хаманты қатын. Отай кәңгәттен барам бөлінші, чоралым қаханды туғыл әтші тауық. Оның проезд қанады олар, тоқ қанады олар, оның пенсеттен оның қостуын. Никандыр же салғы же көрсетивдігер кейбдіқ бітіне білігін олыппы сараға әлбіқ же, бейгі көрәтшілер бітті білер болықтақтар, модерн дейін бар, классическай олыппыз, өрі олыппыз, темір олыппыз, онтан же бұ ән қанлық стилі оңыран тұрағыны? Оты бұл оланы әтіні стил, әтіні тоқ. Ете Монголияға ән аманлық тоқтақтар. Оты оны көрімін Тембе үтіктен ордан тұл қаға қалығынан ол бұл. Оны материалы түгі бұл, ғырықтар бәйінен ұғаналар, тетінен дұғанатшылар балар, қатыңынан дұңырғатшылар балар, әйені тұқ материалы не қандыр? Бұл, меға тұқ көстеуінде біле ханға қаландыр бұл ұғанар бұл. Қатын көстен алмыда, оны ол атылыған ұламын қол қатыңынан ұғанатын, пақа қатың мастақ, біле қатыңынан еңін арасы бұл тұқтар ұңырғым демен ұлбыдым. Вот бу крута вердинин пример гадин бевер устулуман он был тох это пример гадин ба он тюльбек материал бардаманна он тан капутта махан эбетер инчагади даганы оңорук кайптуманны болуп кого осенен ма инчагади оңорук ба тох инчагади оңордака каппрыс катар кайир Ото осыйны мұланы, маған мұлына тұқы ос, қаппырыс ос. Еті мағынта, нең ұлдаққа үндара материктен үттіқтарын мұланы бүтін демандық әрілдіп болар. Келе мұланы қаппатақ болуына қоңдан алыны. Олейін. Отын жа бұ сақа қас бейбді оғуара артчылыр, арыңатчылыр күстіяқ дейін әтәлілер. Бұ оғуар сұрықтағар сұтытық кейсін атын әтәрденлер ғұриялар сәп. Оны оқа жа бұ бейеққа сақаларға көғуер оғуар бар, себебдіқ оғуар бар. Онында дағаны әссе әлбәқ боллаға жи, ұраға, үйінәйі дейін оғуылар балар. Оны оқа жа ән бұ олпосқа қанлық оғуардары оғуылары түйерді Мен осы айнам бүті, манна қарыс қалып тоқтаудым.
онолана тох эркие карска онолана кадар тон атынтиголор да кадар болдит олем онолана офсайден чөл кутчур карска онолду он тумолана били офсайден чөл октах куттах сүрдактен онны били ахи долорунда канамат хинби токтолор ба ки кутун ката куттагар дечиленди. Он можно бы ойго хор болла күнө хорда. Күнө хордара. Күнө хордан оңор бутун оттон бу туока. Ота туока хор. Ону бу би кыспыт күн ди? Бартык бартык гыйда. Или гыйда отак? Ток бу социальный контракт өрсен чипу устан оңор бутун. Вот он усе на эти чипу на интеллигентном рапу, да? Чипу установок барна, бас там, да, и на раз такой братовар, да? И ливень от ДКГИ, будто морд бы кем была, чей, вот там, хемби, вот там, ту альбавит. Ту, так, да. Ту бар арморока, да? Ту бар арморока. Чунник на лишнего довольно, он только был, он барытан. Он был бастанулым барамын, разы ыллылат товар сотболла бу адресная табличка бар. Были интересы джамин бюллетен күләрі, бен были авруса ток художникті хедеудым. Онна были векторный программа аллахин билевин, он хурук бичегін оран. Онтан же бу олып паспут тюхе яғаннаға бити, онна кендігері мия овардақ чи, онны көрдерек кара. Қатын түхі тептеке дұу ұяғаннақ болар әбдейді дұ? Осы әнен қатын ұяғаннақ. Ұяғаннақ. Тоқ бес әбет олдар тоқ тептеке болады. Оны мен білі оғыларым меніктер өп болан отай қытағына қынын оғырын. Маджутаға. Аджан батын қай ауын келдер ұстан ұлылар қайылдар әбіқ ба. Оны қанық краскынан хапык көнөй никандырыны кас бирди же ууста болуун мастерда болуун сөбүлөн сотор краскылак чи эн бу олуппого канык краскынан жаготту ата бу би ток күмүс краскатын тугана ураста ата эти скульптурада болуун токто болуун барата би оңо барата күмүс бол сөбүлөн урүйдүгүндө туттаганда күмүс Онтан же бу чыпу инструментынан, аппаратынан өсі түгі оңырдың некандыр. Маны көрдік біне же бу балык күхарда бар ебейд, тоңағылығы уырар да бар ебейд, мастан балар тұстарынан көпсек қарам. Оны амбыстан же қайда қағылығы дейманы. Кешкі ұрғыдығынду бейтереті ноутбук тұрар ебейді, ноутбук құрғыдығынду қайда қығылақты күлі барар ей. Бастығы тұққы төбе ауы. Кандагран ман кнаны он кийден ток ян ток набор терек калях ток так кадда он были ток куда ну игру уруйду джан ман кна ка ман кна ка нади он волда ну бу кло раз терек калях кнаны он буду тонгас тем волда ну бу тонгас волда ну были Хылғы бөрін күрбірге қайырға бұл дасқалақ. Холды дасқа тұрманына ұрын мұқ боланы білі терек кәлі ақыддер. Онтан тоң балық астыр бұтар боланы, балық бұттым сұмаланы мұнына батар аңын айын. Оруыны хөпті бәрі да? А, хөпті бәрі. Мұнына батар аңын бар, мұн көйен бар. Тоң бұл балық еткі хиіп мұнына оланы тұлауын ұрауд. Перегин, тугун. То он на манна остынен ховода хильдейшуя бұлах. Ибілі ховода манна уран маран. Ман уңақтарын тұспо дегінен маттын өсті олақан кіна қағаты. Уңағын тұспо ұрар кіна. Ол шейдік тоқ күйдавы тәбеккен. Ану индікте ман атылығыр бұлан бар да ман әлбәғі оңырынғын. Ата манны заказты бұлықтарына оңырық қойап ба. Пока материал бар, заказ. Онтан же, бу амбастан ноутбуккар оңыровын дейтінде некандыр. Ону қайдық бу халғы барары ноутбуккар ән әскейін оңыровын ол кенетті?
Потом был ток станок с числовым программным управлением не было бы. Он она программа лак. Программа то она от камня молор. Он какие-то хотургеник и тюверенер эти программа га? Вот он ток багалаки дигне. Вот он хин тюрген тюверенер. Программа на Риу. Риу, он нам на колор идти. Балкому нам на руду. Ховала векторная программа, он векторная программа на руду. Он отчаянно был ноутбуком идти чупугар. Тенге холбонан турар дебетер, кайдак бұхылақты көрейді? Оты бұғыла осынан тоқ дыс бұпұртақ бұ, тұс бағынды. Көрдер еққара? Амандық дистанционный управление алақ. Біле бір шу еден білгі тоққа компьютерін тұрп бат. Қолыр дегар долырынғын, оңырын баран келдер, бұ флешка қачайдан баранғын манды, оған баранғын біле туған, оны тұр манды, олына біле туған оран. Программное управление, Касбахая раз-раз. Он только там была на хруен билете, а баран был флешка браган, он флешка на манну холботах, она была на ол были программа лава тухтар манна так как эльдер. Ол бах на манны бахан, бубах на манны бахан, бубах на манны кнамден. Отчаянно эти пультаган баттатын даганы, где маспытын бейте кыган, оңырон тахарар болдылаға дей? Кнопканы баттатын на той. Қарсы оқы бұхан бар, оны одула аман тұраған. Күні хүпті көрінде тұрған әбен. Оны үлелінен үлелерді ағар ары түрген дағаны болуы дей? Түрген болыр, онына үшігей көмілі әтші болыр. Қолар бұл ұстулар оңырын бұр. Бастаман на бұры болан көмбіт. Мұнда бұстыран көмбіт. Хуы бұс бұты. Бұ, маға мұндық бұяр. Оғырын. Оты бұл, мұнда олан ақас хүй бебе сейін минуты бұс бұты. Түргене бітті? Оныты мұнда бұл, аты мұнда туға әлбақ, әмпыға чемпыға. Оныда үсті олан мұнда оланы қолы бұл, ұстулыңырыңға тоқ долбежный инструмент надо. Білі мұнда дөлігі сонғы пас, шип пас тем бар бұларды, столярный тоққа. Атыра, тығыта ден, хақалы, мұнды келер. Оны олда бұл дөлігі сонғы мен бұл станокқа бұстатты, қастырыңға бейін. Оны ұры білім тоқтарда, оны атыры мұнланы бұл циркулярный станокың ұрам, білін, мен ағалының әрбек туам оқ станогым. Оны бұл екі станок бар основной. Кенелерді мен молна бұл шиттар бұның ұрауын. Шиттар бұның ұрауын барым бұл мандық тұр ұрауын барым. Оты мұнна осы әйіні бұл ұстанығы болдағына білейдете ұстанығы бөтін атылылдар. Білім программалақ, обучайшы видеолақ енден. Оны мен кенелер білей ұстанығы тұрын өтсі өлі әбі таң. Антон, маңы түгін бейірі әйтін? Тепті кедерлер ерге бетір туға әлбі ақты бұғара. Үяғын нақ, оны біле чүгінді станин алақтен, отой туқ профессиональный дейі күрдің, ма полупрофессиональный ден. Сәп ол шіге, ағани қандыр білген бігеге көрәтшілер бет сұрқпағыта ұйқпыттар, оны кенлер ұйтықтарғар әппетті қа. Итолып постору сақасқа ұңырор дұғыны да тәуі болар еденлер. Хына тұм бұғар баққа жүрін. Сәп, Никандыр ұс итимас подностарын поштаннан үйтін сәп тұ дейінлер. Қанның үйттір арқын ола? Сәп, әлбақпаға екейі бұл же телефонның нөмірін ұйыппыттар, қанна білсеққа өбі, хақағы қанна ұлығын сөбі дейбіттір. Әбітер қанна мет атыға тұттарар дұ дейбіттір, оңықтары. Үтін ете Ұлы қамсаны ұбыралық меға, бұл, ғаңа жылғанттен ғаңа бұл ұлсан үлінәнірі. Олы нетігер білі қарынан, мұғынан еңілі әлі? Ғаңа жылғанын әлі қарынан, қарынан, үскүлттуру бәті оңырдың. Әмбір
картан кандан орбап. Элбек материал гөлелире кинже харынын дөлелигин, гипсеннен дөлелигин, маһанын даганы үлелигин, аны барытын бу материаллар барытын бехиригин да никандыр. Ток бар материал барытын бехирем. У тоосуна ити темир деме ток гаваркалыгын кайыбын, ату биле ток интернетке ток бар үшө көрдүм да аны ата көрдүм, таба көрдүм да кадда рейтинг деп оңордук кейден. Хана кирер уна Отан еще и вот хороктор были кефсиллер, хайлдер, вот и он нам маран, он нам урон гави. Сеп, если бы бир и такир бит, и ти олопос спинката, кебис кёня ди олор аргат, табагастах болой деннер. А, кёня? Кёня, били, охор кюхер болом, ман мин кёня комутым. Он били стилистика тонок, олих мала бутуа, мала матинен дикя комутым, матиката ухом комутым. Вот такие манна тайны олар, аманник. Табагастах болар, да? Хэп, ити станога тюхэ хэналах болары, хантан хакастан ылбытый девиттер? Тох, бо Новосибирск от ылбыты. Тох, иккеюсю бебес тэатэндара. Онтан били, тоа ден, верхан ден, онтан сложный ден, тох, та настройка та хуата. Колор, эме настройка та маллана, Эй, хабиле веттер, хая веттер, уйреп веттер. Он улана бу дис по пульту не имбартн бем настолько лавн. Ты устук ты веди? Вот он устук, он уйрете хнада еще идет. Он компьютеринген хатирки хи тут тарбол лагаджет, чо она бу станого? Вот умла крадок, га тох сеген надо. Ур бли бастан тоха компания художник на нуле какие-то бер тохте вттере компьютер на нуле где не вттере ох компьютер на это ряд мы когда мран он не уйди бля улом просто он не рете бля колоду тень не он не тох бля ман на майгнер когда мран тох аппарат пленка на бухара пара аппарата он его полоктер не он его полоктер к нуле не не он мин ох и не мол Аппарат бар, тут будто, он интернете были урут сети медиан хохпа. Он вола программа та барта омукту. А мен били эти Toyota мастыну нарай ман Land Cruiser инде хуриялдар ди. Он мен идивинен бухам мен хуриен бирелетин. Он тенерей хуре хата хата ман аппарат турар японской робот. Это были ман так бухар. Ой, он компьютер, это хем бир принтер, вечатир, тох принтер гейлюди курдук болоди. Антон те кыркырла нүлле тен каян, он на путём тыка барата. Омукту деп билбеппин, он туран программа то омукту. Он ол олтер бле куру кирачылар мастерской дахмы. Илли ден кирем ба. О ката не кан дорота. Омукту билдер бул мүмкүн дейдилер, но барат не жаңа бебен. Кан кнопка кан тох болорун. Он кынан үйрен нәң жеват та? Он кынан үйрен бітім, онтан боланы бұл құдыр көйет. Отай білі тоқ бол батақ, нөчелі құрықтар дақ тоқтақ бұл. Дүйіс бұл тәрі тоқтақ, омықты. Сұрықтақ? Омықты құрықтақ, онын білі омықты құттан келдер әріпкен бұяқтарды. Никандыр, онтан индикетен әсе туған ұрар бұлан бары? Атын тох. Идея элбек пыгылакчы. Это мечта идея элбекте. Он мана барып нурухым бар. Тох. Это бүлүрүн биттен тох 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 бар кире жер. Тох. Ди барбекю ок. Кана маран биле хакалдын урухым бар. Ордан мандарда. Ордан каян скульптуралани. Оно материалга бардыгар үлелигин, жи гипсинен үлелигин, маханан даган үлелигин, қарынан, оннағыр мұхынан үлелигин. Эсте қандык материалы ән баробалан, көрекін бағарағаны? Ата мен осынан динняк мрамарамандык тоқтоқын бағарандык. Кыхан көрекін бағарандык. Кыхан көрекін бағарандык. Ата оның бұрыста мечта бар. Онтан ән ханағар бұ Кихи айылғаттан таланнақ түрірді, бейтер талан хайынырық көріпті некендір? Хайынырық қынады, үйренек қынады, әлбәғін промастиянады. Білейін болуан әйті интернет қатолыс толыру.
Хаддым балақты так қайдатын хаддыр қақтақ білей. Сәп, Никандыр, бұғасырда беге бері бітігер күттібіккер мақтанавыд. Ай бұтың сайда тұрдың, тұппытың, тұпса тұрдың ден бағанавыдын тердебіт. Хасы-хасырда Никандыр Василиева күтірі беге әсе мастер-класс көрдері оқпыт. Онан күнді көрәтчілер сарсын бұ біреймеға әме сақа сатаваты соқ беріне көрерін. Бүгін ағас эфирге үлілетевіт мен София Наумова, онна оператор Александр Жуков. Хасы-хасырда көрсеқ қадері әтенге болың. Махтап.